Кӑҫал Комсомольскисен ҫӗнӗ ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстермелле. Пӗлтӗр ку кӑтарту муниципалитетра икӗ хут чакнӑ. Кун пирки иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин ҫурт-йӗр ҫӗклесси юлса пынишӗн подрядчиксене айӑплать. Вӗсене пула нумай хваттерлӗ икӗ ҫурта вӑхӑтра хута кӗртеймен. Унсӑр пуҫне ҫынсем хӑйсем тунӑ ҫуртсене регистрацилеме васкамаҫҫӗ. 2016 ҫулта Каҫал тӑрӑхӗнче 11 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртсе 35 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал тепӗр 25 объект уҫма палӑртнӑ. Ҫав шутра 400 пуҫ тытмалӑх ӗне ферми пулӗ. Проектсем ял хуҫалӑхӗпе тата апат-ҫимӗҫ тирпейлессипе ҫыхӑннӑран районта усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем ҫук. Ҫӗрпе вӑхӑтра тата пӗлсе усӑ курнӑран ӗҫ укҫи юлашки икӗ ҫулта 34% ӳснӗ. Сиплев ҫурчӗсене 18 ҫамрӑк специалист ӗҫлеме килнӗ. Халӑха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме кӑҫал икӗ ФАП уҫма палӑртнӑ. Михаил Игнатьев культура аталантармалли ҫурт-йӗр хӑпартмалӑх укҫа уйӑрни пирки пӗлтерчӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче кӑҫал тӑватӑ ҫӗнӗ клуб уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.